gravas mia provu de nove. Tial la ludo estas interesa, ĉar oni povas simple de nove provi kaj oni estus iom pli forta venontfoje. Ok, do mi volas havi mi volas havi ĉi tiun sorĉon. Kaj kiam mi trafas malamikojn, mi rehavas sorĉpoentojn kaj miaj sorĉoj estas pli fortaj. Sed mi rompas multajn aferojn per tuŝi ilin, sed tio ne gravas, ĉar mi ĉiuokaze volas rompi aferojn. Nur estas kelkaj okazoj, kiam mi ne volas fari tion. Do okej, do mi daŭre malŝlosu novajn aferojn, ĉu mi volas havi pli malmultekostajn sorĉojn, aŭ mi volas, ke mia netuŝebleco post esti unue trafita daŭras pli longe, daŭro pli longe. Mi forgesas, ĉu mi forgesas la strukturon de mia frazo, do mi ne scias, ĉu mi diru daŭru aŭ daŭras. Nu, mi pensas, ke mi volas malmultekostajn sorĉojn. Ah, jes, estas nova afero. Oh, mi povas havi novajn infanojn kiam mi elektas heroon, kiam mi malŝlosas tiun, sed estas multekosta, do mi nun ne faru tion. Ĉiuokaze plej ofte mi jam ŝatas almenaŭ unu el la ebloj ĉiuokaze. Tio estis du ĉiuokazeoj, ĉu ne? Nu, do ne tro gravas, sed povas esti utila, mi supozas. Pli alta ŝanco fari kritikan atakon, nu kial ne. Bone, mi iru, ups, mi ne uzis tiun flugeblecon, fakte. Do, mi ne havas multe da vivpointoj por ĉi tiu heroo. Ĉu vi vidas? Mi glitas, mi brilas, fakte. Ne glitas. No, bone. Oh jes, mi jam rompos aferojn ĉi tie. Okej, pardonu, estas iomete freneza ĉambro tuj je la komenco, do mi iom atentu pri tio. Do jes, mi nur devas tuŝi aferon por tuj rompi ĝin. Mi supozas, ke tio fakte nur helpas min plej ofte. Bedaŭrinde ne funkcias tiel por miaj malamikoj, ĉar kiam mi tuŝas tiujn, ili rompas min anstataŭe. Okej, mi eĉ ne bezonas bati tiel. Ho, eble nun mia povos. Oh, ne, estas tro. Mi ne povas sufiĉe. Mi tiam ĵetas la hakilon tro for. Jen. Horizontale, do mi ne povas trafi tiun malamikon eĉ per ĉi tiu sorĉo. Mi demandis min, kian sorĉon mi bezonus. Okej, do la plimulto de mia malamikoj ĉifoje ŝajnas bezoni du trafojn por mortigi. Kompreneble se estas kritikan atakon, kaj mi plibonigis tion, do tio devas okazi de tempo al tempo. Jes, estas normala portreto, pentraĵo. Ne. Okej, bone. Kien? Jes, mi iras supren. Tion mi volas fari, do. Bone. Mi kontrolu iomete ĉu estas aliaj aferoj ĉi tie rompeblaj. Kaj ja estas.
Bien. Nu, tio eble ne valo, ne indas. Eble nur unu plua povas mortigi, jes, preskaŭ ĉiu, nur restas unu nun. Sed tamen verŝajne ne estis inda fari tion. Okej, do estas kesto, sed jen, estas teleportilo, do tio verŝajne signifas, ke se mi iras pli sube, supren, mi atingas la turon. Sed, ancora ne estas la resto de la turo, do mi ne tro entuziasmiĝu. Sed iomete. Ah, perfecto. Okay. Do mi ne scias fakte kial mi iras ĉi tien. Nu estas kesto, vi supozas. Jes, bone. Nu, mi denove iru supren, sed eble mi iru tra ĉi tiu ĉambro. Tro da okuloj ĉi tie. Okej, bone, mi akiris iom da mono per ĉi tiu ĉambro. Kaj nun mi denove povas iri al la teleportilo kaj poste, jes, al la turo. Ove, mi faris eraron. Mi volis eviti la pafilojn, se mi ancora ne rigardis kiel ili trafus. Pafus, fakte. Oh, mi fakte ne estis trafita de... Ave. Yes, bone. De miaj malamikoj. Oh jes, mi forgesis, ke mi sufiĉe facile povas rehavi miajn zorgpoentojn per trafi malamikojn. Do mi ne tro zorgu pri uzi miajn sorĉojn. Bedaŭrinde tiun mi ne povas. Fakte mi povas verŝajne trafi la plimulton de tiuj. Uve. Ne, mi ne volas fari tion. Mi ja volas mortigi tiun. Sed poste. Mi ne plu zorgu pri la mort... Nu, ankaŭ la bluan... fantomon, mi supozas. Kiu nomiĝas ŝajne Aizen. Kio fakte sonas kiel rolulo de... televidserio nederlanda. Kule da respekto tae. Fakte mi ne povas iri ien ajn tra ĉi tiu ĉambro, nur reiri al la de kie mi venas. Mi ne tre kontentas pri tio. Okej. Okej. Mi forgesis pri tiuj turetoj. Pafilo ne estis bona vorto, sed tureto. Se ne gravas, mi provu denove. Denove estas sorcisto aŭ ministro nun. Ho, Conflux, mi ŝatas tiun sorĉon. Sed mi pensas ke... Jes, mi ŝatas ĉi tiun. Ankaŭ estas eta ulo homo, do tio povas esti bona. Ĉu mi... Jes, mi maŝlosu ĉi tiun por provi trovi... momenton. Jes. Alian parton de la kastelo. Ĉu estas? Nu ja, sed ĉu estas nova eblo? Jes. Okej. Nu, mi povas eble esti duon homo kaj duona besto. Mi ne tute certas. Sed... denove estas multe costa. Premu so por mojose au malace. Okej, sed so estas la butono por salti, do mi ne scias kio okazos. Tiun mi pensas ancora ne havi... ne... mi pensas ke mi ancora ne provis tiun en mia persona
ludo, ecz. Ove, fakte mi pensas ke mi povas aĉeti al alian aferon ĉi tie. Ĉu ne? Unu estas... ja, fakte jam tiun mi povas havi kaj ti faras pli da damaĝo ol ĉi tiu. Estas iom pli peza, sed mi povas porti ĝin, do kial ne? Tio memorigas min pri tio ke mi bezonas estu fariĝi pli forta por povi porti pli. Ĉar tio estis problema antaŭ ke mi problemo antaŭ ke mi ne povis porti. Ho ve, estas jes, do okej. do trajto de mia heroo estas ke mi timas kokojn, sed ŝajne tio signifas ke ili povas aperi el aĵoj kiu mi rompas. Kai ili povas ataki min, sed kiam mi mortigas ilin, ili faligas kokaĵon, do viandon. Do tiam mi povas, se ĝi trafas min kiel lastfoje, mi povas rehavi miajn vivpoentojn sufiĉe facile. Mi ne tro zorgu, mi supozas. Krom se mi... Krom se mi estas... jen. Kaj jen, fakte. Mi povas eniri ĉi tie, ĉu ne? Ĉu ne? Ne. Tio estas stranga. Oh jes, jen. Nu, mi... non das min kien mi povas iri nun. Ok, ĉu nur estas maniero por ŝajne estas nur maniero por preterpasi la tutan ĉambron. Tio ne helpas min. Jes, do krom se mi jam preskaŭ mortas, tiuokaze mi ja devas iomete zorgi pri la kokoj kiuj povas eliri la aĵojn kiun mi rompas, sed alie ne, almenaŭ ne tro.